ha ka mona ha ke batla motho ke tla tsho ile go hopotsa ha be o lebetse hore be wena o sebetsa ha ka mona o batluwe ke nna se ndireko ga utlwa wa tsaba haebe ho na le ntho e ke sa tlo e etsa ke a o fellwa ke mosebetsi ka lebaka la o qoqa le wena mme haebe mmao ga kgotsofala ke o re hlekemise hona teng ha o memela re go le kunutu le sa le tsebeng hore le yena male re kunyane wa hao ke tlo mo tibela ka nako ya ka ke a bona hlile o nwe tatetse le ka nnete taba ena hei ko ba no sa tsebe he lerato le a sotla o bolelang ha hore lerato le a sotla ko ba sa ipone hore na o boreletsana jwang batjha ba go wa tloha o le jalo wena wa ema jalo ka tla tshoko ke dithagisa checking ha ka ta o dumedisa le dumedisa molato Kempa fela ke makaletse khotsene ke bona ngerena tsatsile na ka lapeng ka mona. Ke la kona re batho ba baholo a o se re lokisa ditaba. Ha re tshwane le lona ba tšhalekeng le dinka ka braai pack. Ka tla ka utla taba tse monate. Ka tla ke go tlo phela ka khotso lapeng mona ka maana go telele. Ko ga ha le bodutu batho ra keng a ditabeng empa ha o se le monate batho ba ikgethela ho ithulela re lokisitse ditaba gona se re le baholo ke rata bona mo batho ntse ba re fela gona re lokisitse ditaba ke a bona jalo o batla dintlha nna le mmao re dutse fatshe maobane a kopa tshwarelo ga ba ga dumelana ka taba ya ho hira motho ke ditaba tse monate ha ka kantso ha ba mphuthululela ka nnete ya ditaba tsa ntatao o jetsitse o njetsitse e seng wena o sa le o ntse o re ntatao sa la ya kwana mmineng a me malego ko nna ka nnete ke ne ke tla re ntsheme ha ile yena se batlong ho jetsa ho ile nnete no sina boikgethelo teng ngwana ka ke a utlwisisa nna ke thabile fela ha nnete e tswile le khotso e boetse lapeng kwano Manyeo ke thaba ko gore motho bile ke lebetse le o vetsa gore motho wa rona o dumetse teng ya tshabeya Manyeo o tseba ha mmathabo a mphuthuleletse a mpoleletse dikadikateng tsa gore monna o shile go vetsa le hodimo a ba mpolela le gore ha be le bana ke ha re ka mora direko a sebetsa hampe ya ba ke phetho ka bana ka ba ka tshoro mo taba tsena di motšheng wa rona ska tshwenyeya ke na le morero ka boteng ba se phephe mona ha se taba mo jolo fela o ntshepe mosadi ha go tlehe o itse o fihlaneng jale motho wa hao o la re ntse lokisa taba tsa ditšhelete fela ha di loka fela o tla ba sa theoha ke lebaka le utlwahalang ka nnete jwale ke a kgola mme hlathi tlo dula le lekisa tsebe hobane ka ntse fepa mahlo kgafetsa eme mathabo ke thojana nna e thabetseng o qala ho ba ka re lerato mpa nna thabo e ke e bonang mahlong ya hao e bua se fapaneng hole le sena se wena o se buang ke bona yona thojana e thabetseng lefereo hleme mathabo ha o jwalo ntho ke tle le kopa yena e nngwe fela ke kopa mosebetsi wa ka wena o sekebe wa sekisetswa eme mathabo o ke ba bona letho ke tshwa le direko eno ha ona ntho a tla ifofonela o tshwa jalo o tshwa jalo ke kgotsofetse ka nnete wa sa ke tatetse o tlo bona motho a o fanna gato le lekanakana wena o le ke tlhola Ka nnete ke utlwile o qeteletse o tuletse sephiri ka ntate
Oh, ya ngwanaka. Ke bone hore ke ntho empe o phela leshano. Teng ka nnete ha one pahala. Mme ke leboha wena haholo ngwanaka wa tseba ka ho ntlhokomedisa hore ke ntho empe. Ke a leboha. Se bothata taba eno mme. Fela jwale mme e le hore le motho a jarete ha fihla o tlo lokela hore a tsebe ka ntate. Edireko. E ke re ha motho a fihla mona ba sentse ke mo tshela ka ditaba tse jwalo. Tjhe, ntle le a ka mpotsa. Fela le ha ka botsa ke re sentse re tseba gona ka ba lokela ho ba efeng. Butle e le hore o leka hore ke seke ka hlola ke bua leshano. Mme ha ke tshwarana. Fela ha ke go bona hore na le bakile tsitsipane e jwang ka lapeng ka mo. Ke tla mo fa karabo e ratwang ko wena he. Maleko. A tseba e selentse ke re ke tla botsisisa hore na o tsebana jwang le mme. Ke hopola fela ke re lehla streakeng se le seng. Jwalo ka ntse ke tjho ngwanaka, ha ke mo tsebe hakalo yena. Hobane vele nna ke ile ka tsamaya ke sa le monyanyana dilemong ka ikela kwana makitcheneng. Ha le metswalle. Ha metswalle. Uh-huh. Jwale hape le ho kgutleng hwa ka kwa makitcheneng, ke fumane yena a sa le sikovela a le masego mona. Hele, jwale o tla re hlile ha nke mang kampo mang a setseng ha e mono o batla wena o no le siko. Wa tseba mannyo ditaba tsa modimo di a makatsa. Hatjho ka tshwa hape mme waka. Jwale motho a jarete yena o tla fihla nene. O itse santsana kopanya ditaba tsa ditjhelete fela. Hang ha di loka gona ka tla utlwa ka yena. Okay, e seng o mo thusitse ha kana mesebetsi e sokolehe. Wa tseba vele ditjhelete le tsona di a sokodisa mona ka ha di dule le motho. Ke dumela go motho wa modimo ntse o kadima kwana, ha o thwe ha iyo a ya kwana, ho thwe ha iyo jwale. Teng a tsewa ihlile ha ile mahareng a kgwedi tjena ho bo le ho putswa hohle mona. Teng wa bolela kapa motho manyo o buelele kgwale o kadime o mo romelle o tlebe se le hula mogolong. Tsoka moleka ha ke re ihlile ke bona go matsatsi a dikamano di monate tje. Manyo kapa o tloa re ke nka monyetla. Hela o so ile hore bidi hona mo ke keta o thoa hona ke ha ke game mathabo ke tla senyana mo fela cheka nnete ke thabetse go bona ka nnete o go bona o motla wang o re ka ke garo le masego mona le fahla sena se edile thabetse mo bona ke nna tletse ka motho ketetse gale ka nnete ya ke no poka ke tlo poka ka nnete ke tlo sebetsa ka thata le me mathabo a ke a ikwahlaya wa tseba go betse he wena o tshela mabaka a thata hantle ke a tseba gore ba mphoka ntho ke ithabetseng ka gore ke tlo bona o se ke tlo ngwathela gore re ikweke he wena ga ke jaka ya ha hle re tshotse he ke hona tla senyana ke hona ho punyana wa bona hle ho ha o punyana Koti. Kena. Hela batho. Mme ya ka sa le teng. Mme. Ha mme mathabo. Ke kopa o tsebe ntate Sephephe. Ntate Sephephe ke mme mathabo enwa. Dumela ntate Sephephe. Dumela mme wa. Ke a wa moela ntate. Danki. Thabetse ho tseba ka nnete. Le nna ka nnete ke thabetse ho tseba. Ebile ke le bua le mosebetsi o nana ka nnete. A le bileng ke nna ntate. Danki mme wa. Mama le re ko ba tseba le kena mona ke re ke fetela ka moreng ke kilo. Phamolanyeng kutlo kena le hlo ha ke se bona be ba kwa keng. Mpa pele ho tsohle ke kopa o tshelle ntate Sephephe juice a theole le gole. Ha ntse mo likisetsa tsena ka maleng. Ke a tseba hore leeto le lelele le fana ka lenyora le tshabeyang haholo. Ho tloa mono tla bo so le mo bontsha phapisi ya boroko matla phomola teng. Tsena ta se ke tla di bua ho buisa. Ho tla ba jwalo mme. O lokile mbaratu. Danki mme wa. Ha re hle re ke hle ko etsetse mokgwa wa juice. Ka nnete ka wa kwena ba ntswetseng ha ke tsebe nang ka qala kae go re ka go nno bona hantle hore di kentse motho ketaneng e hledi eme ka lekwa A tseba ho thata matsatsing a
ke mokgonela re ha ke bona monyetlo ona ka ke hle ko batlela mosebetsi le wena o tseba o tshwana le banna ba bang. Wa tsane ke sana no ka nnete o nhlokomela kana ka. Ha ke tsena nka o leboa jwa. Ko re mona teng kukwa ke hlolletswe. Mpa ile go wena ha o tsebe go nka etsa sohle se matleng a ka ho bona go ba hantle. Ene ke bua nnete. Ha ke swase. Ke a dumela ka nnete. Kgotsong ka lapeng. Kgotsong kgaitsedi. Ho lokela o ebe ntate se pepe. Ho jwalo kgaitsedi ya ka. A tseba ntate wa ka ke le ka tseba ko fihla ha mobane. Fela bele e sale ke ikwaletse phapusing kwanana ke na le mosebetsi o mongata ke lokelang ho qeta. Ntate Sepi, eno ke direko. Ke ena moradi a le mong fela wa Memathabo. Ke thabela ho tseba au se direko. Ke a leboha. Ho le bona ntate wa ka le nna ke thabela ho tseba. Thank you. Se ngwetlile nako ya mosebetsi wa tsedi wa ka ke tla le bona mantsibuwa ke boya. Tsama hantle re tla bona mantsibuwa henana. Bye baby. Bye mom. Ka nnete ntate Sepi. Ko sheba fela ke a bona ga o phumotse ha monate ha o jwalo. Ho jwalo mme wa ka. Ka nnete ke go bitse jwala ka leseya. Jwale mofuthu ona. Aibo. Le hodimo le a tseo. Ho betere. Jwale ka nnete ke tswa ke le mafulofulu. Wa mpona e ka nka hlaka hlasela polotona tjena. Ntate Sepi o sonile le shili fela. Nna ke batla ntsha setupo sa tlala ka haka ka mo. Empa he e re ha mama le re kwantsa re tsetsa dijo tsa hoseng nna le wena re ka ntle re lo shebisana tsa tshebetso. Ha ona bothata mme wa ka. Thank you. Ntate Sepi. Ke a kgola wa hlokomela hore na jarete ena e hlwekile jwang. Mme wa. Jwale ntho ke e hlokang fela ke hore bohlweki bona o bo boloke bontse bo le tjena. Ke tla etsa jwalo ka nnete. Ke kgola ntho ena ntse ke nahana wa tseba gore o ko thethe mona ho ko thethe ho thwe hantle. Ho be hantle nyana. Ke tla etsa jwalo mme wa ka. He kule tsa ona ntho ke hlwileng jwalo ka plastic e ntse fofa. Jwale ka nnete ka bikokobetso ke kopa ha o di bona o no thona ke hle o etse jwalo. Ka nnete ska wa re share. Ka wa tsa ha o di wela tsebentse utlwang haholo. Ntate. Ntho ngwe ntse ke nahana gore ke tla batla ho be le dipalesa re tlo tla re etsa hantle mona re etse nthonyana tse hantle ka nnete. Se ke le teng. A tshotla tla bona ka bohlweki fela ga ke ntjana thabatse ka se le teng jwale. Ke selala hantle. Ke jwalo. Ke motlotlo ka batho ba haeso jwale. Ha o chaisa. Ke kopa ka nnete le thepa ya ntho ya jareteng mona e hlwekiswe e kgutlele ka garage ho ba e dula ka garage ka mane. Ntate. Ha o ka ba le tse o bona ekare di a haella tsona tsa thepa ya jareteng o tla mpolella ke tla o batlela tsona. Ha ona bothata mme. Ntate. Tsona di dula ka mane ka garage ha re lo bontsha tsona. Ha re kena le mo. Ke thabile go Hold on if all we have is just it. O nhlotse re salwana ne malereko. O notile ha o tlo ntlisetsa ntate ya matla ke ngamphoqa. Ne ke bua nnete teng Memathabo. Ke mpa fela jwale ke makalla hore na ha ntate Sepi a so sebetsa hore ke se berekane na o so bone kang. O tlhome malereko. Motho mo utlwa fela le ha o bua hore yenwa ke monna wa seberekane. Ke utlwile le ntate a tsebang ditaba tsa hae hona ho. Ha o tsholo ke utlwisisa mme. Hape nako ene ke bua le ena. Ke bona go mametse ka hloko. Mme seno se a nthabisa se etsa gore ke motshepe. Ke a leboha Memathabo ha o kgotsofalletse kgetho ena ya ka. Nna ntho e nthabisang ka ho fetisa ko go fela ha ke hlaela ka festere fela ntse ke mmona ka ntle ka mana. Ho tloana ke monono fela o bona moratu wa hao nako ye yohle kaofela ka nnete nka tshoka re satane o jella phate a ke yona.
O kompe water leno. Ntse lokile. Sepi. Kgaitsedi ya ka. Ne ke re hle o go fumanetse ke nyana ke na o nyolle mafolofolo a hao. E ka go a tseba go thakantona na nyokuwe a hloka go tsukerenyana go gore Ke ka ona hana. Ha a ke batle letho nna ka wena. wa tseba ke ikutlwa borena e ka ga ke a bona ntate wa mona ha a fihla banna ko go jealous down ene ya gae e tlo phama ya re vum a bona tsela ke tlhokometsweng ka yona be pele ke lebala a tseba e sale ke fihla mo ga ke so bone ntate wa mo kae Wa tseba na ke nna ne ke nana gore re bue ka ditaba tsa rona fela re tloeletsa batho. hao banna ka potso ya mapotso fela se ke fatlhile mmuso ka lehlabathe Se ke se tlhalosang ke gore ne ke tlile ke bolela gore re shebane le ditaba tsa rona qa. wa ke ga ona taba re ke tswela pele ka mosebetsi wa ka ena E le nna ke tla tjhohe ha ke se dijo di lokile. ke a Go ga se ke tshotse fela ke tla o hlalosetsa. ke a leboha le ya mme wa ka ke lahla ka o jwetsa go tla bona gore motho wa dibokung o sa le teng Jwale ke tlala molota ntate tsele ke bona o ithugubeditse ka yone ke thabile ka nnete. masego mona ke tlile tšheleteng e se morogo o mongata thabatse ka kwa re ke tswela pele mme wa a ko diotle le nna ke sa mathela toropong kwana ke lo kwala mabakanyana a mmalwanyana ke tla le bona ha ke khutla re ko bulele garage ende ke sepepe tsatsi lena ke tsamaya ka koloi tsa baeti ntho tse ke lo di batla koloi e kgolonyana jwale ke tla pota ofising ya direko ke sebedise yona ho batho yona e kgolonyana ke tla be se ke tla lena ha ke a utlwisisa ho jwang ha e so be nako ya dijo tsa motshehare ke tšhote na obane mme malere ko santse a tshotse ka tlong ka mane ne le gore fela wena o iponagatse tla iponagatse o se ka ba di haholo mohlomong di tloa di hwama nna ke nagana gore o tsholetse dihelemme re ke katakatelo mona fela hantle ga itsedi yaka ke hantle ne ke tlile dijong tsa motshehare dijo ha eba di so be hantle ka nna ka kgutlela mosebetsing wa ka o tla mpitsa e se di lokile dijo di lokile tlo ke tlo tsholela ka mona o bombolelle ne ntse ke re ke tlo go botsa ha ile hantle wena mosebetsi wa masego o thotse ba wa bona motho ka o ntse o sokola e be ke bua le bagotsi ba go ba ne ba mmamelle ba nkutlwele ba ya ba ka lehlonono se ba mphumanela hona mona hai ke bone ka nnete ebile ke utlwile ha o ntse o tlo mphela dijo tse monate
ai lona o di sokile o bua empa ke lahla ka o etsa gore ke tlo go hlokomela gore fela kore ke batla ga o fihla gae kwana o bone o le sepi ya motšha yo nna ke tlo nona o ke tlo ba totlolobeke teng ka nnete o fumane mosebetsi lapeng le hantle ka nnete ke amoelehile wa tseba mo teng hle go hantle mme o mone o hantle ke ena ke ba o ba fihla e sale re ba makgwa ba mehlenyanoe batho ga re gotle mo re bongwe go bonala go nno tetetse toropong gale ene ga e sale ke fihla mona ke kala go bona o tsetse ka ntle go jarete o betse bebale go hoja e gono ya ka thato ya e ka ga mme ka ba dula gona gae mona ga o tsamaile leeto a le gale mme wa sokodisa ko betse gana tsena re tsamaile toropo ena ka o fela ntsa bapisa di-price wa tseba o buiswa ke ngwanaka o tlo gola le wena go na le nako o tlo fihlela tsona diketso tsona sena tsa mmao mo jetse mama le re ko motho a se ka ntsofatsa le gale e ka bong kutlwana ntate Sepepe ke kopa hloko re thuse ka thepa tsela tse ka kolong ba o itlise ka mo ka kitcheneng o rekile mme wa ka thank you ke tsa ka pelenyana ona mogoko e tsa motho a tatelang dipitseng mama le reko sentse ke nagana fela ona e ka bo bodisokile jang ga go ba ke tlhobele ke le ke na le tsone dijo tsona no ke wa di tlwela kohle ha go utlwe ke a gola mme hono le monate le setse le babedi la di Sepepe re setse hantle wa tseba ka nnete mme Mathabo ke bona le ka le bonye fela mahlo mona ga e fela le setse ha monate le ka nnete mme Mathabo wa tseba ha ona le lekalo le etsaetseng empa fela le gore tlile ke thabiswa ko nna ntse ke mmonela haufi le nna ke a tseba wena o bua ka ke rata o thabile tsena wa tseba ke a leboa mme Mathabo hle ha o kgotsofetse le wena ya mme ngotwana ka kgathetsa gore ke lo gola dieta tsena ke a phomosa ke tla be sentse ke di lokisetsa dijo he le lona ya